شعري هايل، عينيا هايلين، كلش فيا هايل. موتوا يا فقران. مش حاب تتزوجي؟ شكون قالك مش حاب نتزوج؟ بصح مازالني صغيرة على هذاك الشيء، ومازالني حبيت نحقق الاحلام، وانا انسانه نحب، مازالني نامن بالحب، نحب jamais نتزوج مع واحد ما نحبوش ولا ما يحبنيش، impossible ما يحبنيش. Chanson préférée؟ Alors تعرفوني نحب la musique، نموت على la musique. Ma chanson préférée c'est تيسيرت ندامة تاع معطوب الوناس. Elle est imbattable. Tout d'abord, ça me fait vraiment plaisir. Ça me fait vraiment plaisir de vous motiver. Et je vous aime aussi. Et grave, et vous le savez, vous le ressentez بلي نحبكم. Et oui, راكي تضربي خيط الرمل pour les projets internationaux. يلا, on va tout. Gucci, mon chien chien, mon bébé. إيه إيه إيه، شحال نحب كي تدلوني. Franchement, après mes expériences, je préfère mon chien. معاشرة عباد وتطلع لهم ال niveau تاعهم، تربيهم، تعلمهم، ومن بعد ينساو. C'est ça، لازم يترباو عند غوتشي كش ما يعلمهم شوية fidélité وشوية principe، حتى لحقوا فتحوا fan club. سول كينغ، سول كينغ، سول كينغ، il s'y connaît. مروان قروابي، s'il te plaît، افهم روحك. Demain, pâtisserie, les fleurs de Louboutin. Mais c'est mon pote Marwan. Voilà les questions اللي نسحقهم كاش ما نعاونكم ونبوستيكم. القوة تاع الشخصية تجي مع la douleur اللي تعيشيها، تجي مع les expériences. هذيك la douleur راح تولي لك وحدها automatiquement قوة. Voilà. Sois toi-même، كونك نتايا، خلي الخفة تاع الروح تاعك تخرج. حب، فتح قلبك للناس، ماشي بزاف تانية، والناس قاعد تحبك. وان شاء الله tu vas te lancer et fais un truc bien. عسلامة، دول تقبايليتي واش حل عليت تلهاد قبايلي قبايلي زعما تضحكوا ضاين تبغيض والسعارة les limites، زعما تضحكوا ذاك وين اللي نقوليس غاية قبايلي. Voilà. Mais quelle question? Ça se voit que tu me connais pas, toi. Pink, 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 jusqu'à la mort. C'est rose, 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 toute ma vie. Toute ma vie, نموت على ال rose. Je suis une petite gamine, je dirais incroyable, incroyable. Pink. Abdo, mon ami, un des personnes les plus proches de moi, il est de Khenchla. واحد les hommes فيه فحولة، الله يبارك عليكم. Je vous kiffe, un gros bisou de moi لناس خنشلة. وجاهم مطلس وسكتي. Écoute, je te permets de dire toutes les méchancetés possibles sur mes contrefaçons. Je suis OK et ouverte pour toutes les méchancetés parce qu'ils méritent toutes les méchancetés possibles. Et non, je préfère نحرقهم. J'ai le seum. Regarde mes stories, bébé. Bon, mais bébé, on va arrêter les questions parce que voilà. Et les questions qui se répètent le plus, c'est je t'aime, je t'aime, on n'a pas de questions, on t'aime, on t'aime, on t'aime, je vous aime aussi. Vous n'avez pas idée à quel point je vous aime. Voilà. Allez. راكو عرفتوني تاني كتر اليوم. نحبكم. On se voit demain. On se voit demain. On se capte demain. Bisous. غلطت في هذيك تاع خنشلة، une des personnes ماشي un des personnes. Avant ما تبداو une, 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 je sais، صح. Mais bébé، راكم غير تحكوا على mes contrefaçons, mais on s'en fout, elles sont sales. Bon معليش، avec nous نديرو une journée في la semaine, on va faire un truc, nous نديرو une journée في la semaine وين نحكوا على les contrefaçons, على les sales. Voilà. Quand c'est sale, c'est sale, chérie, tu peux pas y remédier, tu vois. Même savon quand t'es sale, t'es sale. La saleté, c'est de l'intérieur. Ouais, ça vient de l'intérieur. Donc, quand c'est sale, tu balayes. Parfois, je suis hard. شفتوا الكسرة تاعي شحال حلوة؟ ما حبيتونيش نروح الشاه موت ونروح. Bonne nuit.